full episode Ilocano Love Storya. Kung mo saan ka nga parang itinagtulagan ta pagkitaan. Ha? Flavia? Nakamisuot ka? Kasano nga sana ka masunken ka, Anthony? Inawis nakmatlang agpasyar dito yung pailan, igit ti baybay mo? Naululimak dito ay pagsaritaan ta. Madamdaman to nagpasyar tayo, Timor. Anya ka di tinapatagapagsaritaan ta, Anthony, ha? Flavia, kaslasan ka naragsakit yung relasyon ta. Patpatganak ka rin, wano saan na. Ni, sumurutak ka di pa ikan ka no sana ka naragsak itayan ayat ta? Kat saan mo pagdua-duaan ti relasyon ta? Na minsan pa'y adamagam day ta kanyak, Anthony. Ay tungpaan kan. Flavia. Agar-aram ka pa lang idi kanyak. Amo mo ti ugali. Saan ka di pa'y anarwam iti ugali ka? No ti ururayam, kat ti panglailukkan ka. Sanak nga ipadpada ka di dadto maababay kita. Isarting tanga roden, dagsinong bat, Flavia. Orayan talaga na makalang nagtinit. Sa mapantay, Timor. Kanda ito yung timaudi apa nang ipasyar ko gan ka dito igit ti baybay. Anthony, agpapauyo ka di kanya ka? Kagura na ka di? Saan ka kagura, Flavia? Anthony, saanak mat ka ta na paidam? No kaya't nakangarakupan kan agkan. Saan ka apawilan? Ha? Ngam saan alumabos iti daytan? Agpatinggalang iti arakop kan agak. Flavia. Patpat kang kaunay. Si kalaan ti babahay ti piyak ko. Uray mo siya, Anthony. Sika lang ti patpat ka. No kas pangarigan ta saan ka anak iti panagay ko kaka. Saan ko ang maipaay ti tarigagayam apa ng lailom kan masulisog ka iti sabali ang babae. Sa anak to nga gayat iti sabali. Apay nga minasaan kailangan na naganang nagtatang. Nagbakol ti sugat ti gurong niyo. Napagaslakit di dayta. Ay, saan unay anaunag ti sugat na? Naibatak ti sangapuon a kayo. Agopdag ko ma. Kat tigurong kumatan tinatagbat ko. Naimbag taadda nangarayat kanyak. Kat natipad ti panagsayasay ti dara. Mabayag lakit di yan saan kayo makapagtrabaho, tatang. Ikariga taklat tatag trabaho anak ko. Amangan no, mangliway ta amangan. Uray may salang aldaw asanak nagtrabaho. Ay, pampanunutak ti panagadal mo. Amo, kakaasi kayo ang mangisakad iti panagadal ko, tatang. Ay, yakla ko makayat nga ibagakeng ka. Ngam amo ka masakitan ka. Kin maupay ka. Ay, kinapot na, dandanisaan ko nakabailan. Tatang, kasanong tera pa ako. Kaya't ko ti makatulpos iti kuleyo. Tapno ang trabaho akto iti kumpanya. Nakadagdag sa tibagi, managdiso iti sofa. Kasla na banbanog ka. Ano, ada ka di problema, ha? Mama, awanan yaman na dito eh. Madlaw analiday ka. Ungayam. Natuloy ka di matlang ti panangpasyar mo kin ni Flavia. Uwan, Mama. O matlagayam. Anya nga ro tinadagsa napakaburiburam. Ay, amamukan, Anthony. Banlog ko lang dito eh, Mama. Sige, sumarag ako nito. Mabit lang. Saan tapayan alpasan nagsalita? Saan nakapanangan? Kahit kung taginan na, Mama. Inton bigat lang ko man nagsarita tayo. Sige. Uray akala na bang aran kalpasan ang nagdigo sa akin? Amok. Kaya't nga ikutan ni Anthony dahito'y natutubay apang magiging. Ngam, uray nobyo. Saan ko nga ipabusoy tibagit ken ko na? Ni Nana Remedios? Ni, nakalagi nga imawag. Hello? Saan pa yan nakaida, Mrs. Foronda? Kadigdigos ko lang.
Anthony, saan pa talaga ang naruwam? Oh, anya pa lang tikayat na. Mami, saan pa nga itati panagsarita tayo? Kasanunod pa iso. No saan to nakabaalan ni tatang isagat ti panagkadal ko. Diya kaya't at sarda. Ad-ad to nga umsenda kami dagiti kaaruba mi nga ambisyosa ak. Anyan po pa iti maramitak. Malagip ko ti pagsasaritaan dagiti kaadanak. Kuna, aw-awisan dakpay. Saan? Tiyak kabaalan nga aramitan tayo dyan. Agyaman naklaunay, tapinatgam tikid daw kung agsarita ta. Sige. Uray jay ton balayo nga agsarita ta. Alas 5 arumuarak dito opisina. Mama, anta kami yung matgamit yung opisina. Oh, no nasapsapa ko maasimrek ka. Nang mo kumati nagsaritaan ni kini Flavia. Apay, mama? Anta ka di problema? Diyak mo no asino ti ada problema na iti relasyon nyo. Kalpasan ang nagsarita ta idirabi. Inawaga, ang kasken ka. Saan namot nga imbaga no anya ti problema yun? Talagamat nga ti problema. Talaga lang atakas jet ugali ni Flavia. Saan analailo? Nangato ti pride ni Flavia. Amok daytan. Imala iti inana. Iso kanayon da nga agapa. Kadag iti dadakal. Kanun gayan. Makipagkita aken kwa na. Mama, bye-bye anyo pala ko, ma. Makamu kaming kini Flavia. Awan mo ta talaga ti problema. Nanpasa na nagsarita ka ni. Nga madda kayat ko adamagan man kan ka. Kayat mo kadipay nga asawaan ni Flavia. Mama? Oh, apayasan ka makasumbat? Kanapi nga kitkitaan nakmutlatan, ha? Saan ko nga mo, mama? Hindi ako pa'y mapanunod na taba, anak. Apay nga tanga minakastoy ti Margaret na ka. Kaslad damang bangbangan iti relasyon mi. At datarat-tari gagayak ni Flavia. Asaan na akabailan nga ipay. At sagsakin kayo ang magmag na tatang. Nautot ka day pa'y lang ti sugat yo? Ay, aggitab-gitab nga raw anak ko. Ikarigatak ti mapan mangkuskaus iti bayabas nga itapal ko iti sugat ko. Ay nay, aguray ka man. Apayasaan ka pa simbrak iti pagadalam. Maladaw ti klasik ita tatang. Saan niyo problema ti balon ko ita? Urnungot iti diyo. Kati pangkaan mo nga raw. Nagbalo na kitiin na po eh. Gumatang at tulangan iti isang kabasit asidaan iti kantina iti pagadalan. Ay, kaasi ka ba't? Nakurapayak lang amam. Tatang, saan ko maatay tati pagpulkukan nyo? Saan kayo ang maawanan iti namnama? Lumong automatlaang ti panagbiag tayo. Anak, Noon di yun ton kabaalan ti mangisakat iti panagadal ko. Amok, manangaasin ni Apo Diyos, tata. Naimbaglakit din. Nasaan pa'y at traffic itay. Awan pa'y alas 5 itay rimuari jo opisina. Nabati nga ron ni Anthony iti opisina yung mama. Amo ka di nga umay kayo dito eh? Imbagakin ko na itay. Imbagak pa'y nga agpada kayo asaan nyo akayat nga ibaga. Di problema yun.
Kat awan mo ti problema, Nana Remedios. Diyak maawatan ni Anthony. Imbagak lang arunin ken ko na ajak kabaulan, ti aglailo ken ko na akas iti aramidan dagiti dadtuma. Oy, kung kunakpala kami ni tinakam ko, amang ano, kaya't nan ngagkasar kayo. Mama, saan anak pa yan nakasagana iti day taabanan? Mas dawak king kapags. Sika tinagawi sita. So, dito itimayan ta. Apa ya dito iba? Nadlaw mo nga tamat. Anak ado dagiti servidora iti dito abara. Pasimple lang. Mapalinda kita. Makita mo, agakapintas ta. Kaya't mo sawan. Mabalin nga agpaiso ti pampanunutam. Mabalin mo, nagbidot ka. Makitam dagiti talo asiksi nagorder iti arak. No. Agkin narusonada kayo. Iti tongkal may siya. Mayat. Siga talaga, Lance. Naisem ka kadagiti abanag Nadalo sa kita papahi. Day talaan tanalabit ngagsapsapol da iti kap-kap ni kanda. Adagiti amok ang nakaasawa iti namamo da iti bar. Naragsak mo ti panagdidinada. Lance, sana da ito ti kahit ko pagsaritaan ta. No, may panggapin ni Flavia. Ano agkurang ka lang iti panang lailokin ko na parts. Sa mali ni Flavia, saan nga isuta yung babae alalakain? Uno lalailon. No pa no dadto umakit. Agpabusoy mo maara ko. Awan mo't gahanti problema. Nakapsot ka lang. Uno, anya nga tanong ibaga mga kasar kayo. Pada sa masagutan ito yung engagement ring. No pagkadkadan na. Sa bali, asaritaan na ita. Sika ti makasapol kanya? Juan, apa ya kasta ti panangkitam kanya, Flavia? Talaga na pintas ka. Sino ka talaga? Kan anya ti masapol mo kanya? No agaram ka kanya, ladingitak. Adan nobyo. Sa nagaya mamabigbig Di mo lang ata malagip nga itinaminsan kat kaduak ni Anthony ang nakipagkita kanya. Mabit lang. Juan, malagip ko. Lance, tinagan mo. Saan ka di? Ang mamunak mo't kaya. Kaduak ni Anthony iti bari di rabi. Ops, saan kang panunod iti sa bari? Nasing pati kaya mo ko. Masyanak lang kang kuha na. Kasla nagdakkel ti problema yun. Anya tinistorya ni Anthony may panggap kada kami? Tatno mo, awan ti problema mi. Awan, ibagbaga na kanya. Nga madlaw ko kadag ititignay na. Amangan mo't na makasasawan ti kayem ko. No siyak, teso. Talaga ajak paluspusan dayta. Akin na pusaksak mo, Flavia. Payanala daw ka ng opisina ita, Anthony. Jack na putan, tisampot mo idrabi. Nasa pangataan nakaturog kay mama. Pasada alas 9 nakasangpwet manipod itibar ang nangawisan nila sa kanya. Sumatlagay makastatilangan. Madlaw nga dahang over mo. Idirabiin sa manlangan na nagkuyog kayo kinilans. Inawagak nga minidikalman, mama. Anthony, talagang sa nga da problema mo. Diya ka mo. Iti magambarte nangawisan na kanya, mama. Saan kayo amawatan nga gayan ayat, Anthony? Anya nga tano awisem lang ni Flavia nga agkasal. Mama, amangan mo saan nga manugot? Padasem lang. Amom, no awisem ti kaayan ayat mo nga agkasar kayo. Dahita ti pamanagnag at talaga nga ay ayatan. Arapat ti may sa babae amay kasar.
Nupay, imbaga kanyak ni Flavia. Asaan pa yan nakasagana makikasal? Awan tikas kini Anthony, timang yawis iti kaayan-ayat. Kaya't kwa ni Flavia, ti makatakunay na iti anak ko iti agnanayon. Nupay, ada supsuplada na. Ngam, gagangay lang dahi tayo ti anak tibak naang. Ne, tingnan ti rabi anak ko. Apay asaan mo pa'y lang isardeng day tangar aramidam. Sabado mat nubigat. Ado nga min nagpaaramid iti assignment kan project tata. Uray ang malapinton bigat. Saan ko amal pa sa amin? At dapay mat Domingo. Saan ka ngagpuyat? Ang mga numakaala kay ti sakit mo. Ewan gayam, masaludsod ko man. Adda ka din nobyo? Apay ko matatang. Nagsardangan dagiti mang paspasyar kanyak. Kalpasan anay bagak at ipanagadal ko ti nakaisendruan ti panunot ko. Tatang, ag-examine kami nintun umay alawas. Ay, dahil tangarod ti parikot kaw, anak ko. Awan ti pangalaak iti pagbayad mo iti matrikula. Ay, tali, takpay nabayadan dagiti utang ko. Kasano nga rudin dito tatang? Ay, dahil tangaraw tinatagsan a parikot kaw, anak ko. No, sa anak ang makabayad iti matrikula ko. Hindi ako maka-examine. Sayang. Talagang sa agsarding akong nga gadal. Inbagang idi kanyak. Asaan ako niya ipasyar dito igiti baybay. Ay nga, masyanakin ka. Saan nga asiti ka sa pulak, Flavia? Ti pamatag mo. Anya? Kat talaga matapat-pat yan ka. Agyamanak. Wan gaya. Kukuha ti may sagayem ni Mama Day to rest house. Agraman day ta beach resort. Manmano ti agdidigos iti day toy a resort. Nanginan sama ti abang namin dito eh. Ti kinaulimag day to lugar tinagustak. Gabutan da napatag nga ibakan ka. Makaisamak iti kinaseryoso ti Rupam, Anthony. Flavia. Ada ited ko ken ka. Mapit lang nga. Tala kiti bulsak. Oh. Ha? Ne, anya tinakyan deta kahita? Mapit lang talo ka ta ka. Oh. Ha? Sing-sing? Wen. Iusong ko itiramay mo. Alpasan na. Si kantumat ti mang iusong itiramay ko. Ti sing-singa para kanya. Anthony, anya dito eh? Saan nakakalkalaatan ha? Saan? Diyak naman nugot iti kayat mama pasama. Saan ko pa yung bagpagakin ni Flavia. Nagkasal kami. Kahit ko lang sagutan ni Tising-Sing. Anya ti kaya ta sa kulit, ha? Ay, ayatan magkadat talaga ni Flavia. Miss, sorry. Itaray ka ito sa ospital. Anya ka dito nasugat ka. Awan din nasugat kanya. Nakigtutak lang. Nagarumihan at naklaan. Malagsi dito ito. Awan ka din ti sa bala sugat mo. Nasasayat sa may pa-doktor kalangan. Awan ti anyaman na dayto. Saktak imbaso iti amin. Nagdaliastak namin iti kalsada. Adyak ti malyaw no dalugan. Nagnervyoso kita na pasamak. Tamok no nakadisgrasya akon. Naimbag, nakabig ko ti Maribela. Iti panangilisi kiti lugan.
Isuman tinagturong. Uray lang nagpuligos tilugan ko. Natarantaak namin. Basol ko. Okay. No saan mo kaya ti pa-doktor? Sumurot ka kanyak. Lubugon ka ito ko check. Ada pa pananta. Siya kaya ni Anthony. Simunat matinagan ko, Sir Anthony. Simonet. Dandanay ko may boss dito dakla burger. Hindi mo kay ginaraw ti merinda. Managbabayin kan sakit dia. Saan mo may parang nagiti matam kanyak? Agnang nervyusak kailangan, sir. Kasano nga talangan, no? Nadisgrasya ak. Kat saan na ka mapasangpat ni tatang? Simonet. Naamot ti rupa ni Simonet. Lama na tinasingpat. Ladingita. Yag pa-dispenser iti napasamak. Nairamraman kayon. Saan mo na panunutan na dyan? Ay nga, mabit lang. Ada ka di problema? Saan ka magbabain? Nakasagana ka dungag. Manong Anthony ko nang latan? Manong, mapukpukaw ti panunot ko itay. Natagsan ngamin ti problema. No, saan ka makapagbayad iti matrikula? Saan ka makapag-examen? Kasta ka di? Amom, saan lang nga sikat ada problema na? Napardas, di pa nagmaneho. Nadagsan mo ta problema. Ha? Wen, kahit nung may panggapit ti problema, nalaklakang ay pamuspusan dahi ta. Mabit lang nga. At iti 5,000 pesos. Umanimot nga taday ta. Ha? Kababain, sir, manong. Ate mo. Saan ka di agad mo tag-examen? Bagong data. Apay anarabyan ka anagawid. Matalaga na kita yan. Takunak no, adin niya tinapasamag mo. Habon gayam. Asino gayam na dyan nakakutsian ang itulod ka. Kuha, tata. Anya nga tati ibagag ka ni tata. Ni manong Anthony dayjay tatang. Nobyo ti kabsat ti may sa akaadala. Isuti ng tulong kanya. Tapno, makabagik sa amin naklang. Anya ti kayat mo asawan. Pinautangan na kiti pagmatrikulak. Sobra pa'y kititinted na kanya ka. Bayadak to ka no, inton ada kwartak. Ay, anak ko. Kaya't ko talaga ti makaturpos tatang. Mabainak gagsarding nga agadang. Dahito ya sing-sing tinga po na. Nakapatan taniyak na kadisgrasya. Nasakta na kiti pa nagkadkad ni Flavia. Hindi pa nang isagot ko kanikuhan iti dahito ya sing-sing. Tata muna. Kat ijaya ko hindi pa nagkasalmi. Paslaim parang ngarang nabutin na talaga sanak ngayayatan. Anthony, saan ko anapuutan ti isa sangpet mo? Ngam ti katulong tinangibaga kanyak. Mama, Inawagak ni Flavia, tati amok at nagkuyog kayo. nagkita kami mama. Ngayon tapila sa bahala na panakitay. Adakan mo saan nyo ang nagkinaawatan, kasta ka di. Saan nyo na panunutan dahi ta mama? Sana na masapol ang mamuan ni mama. Noon niya tisan nga nagkinawatan kiniflip. Mga no, nagkuyog da kin ni Lance. Saan ka di nga agat-ara? Saan mati ko na, Flavia? Saan na nadakaamat no nagkuyog da kin ni Lance? Tinamag ko no adda saan nyo ang nagkinawatan. Ngam sana simong ba? Anya ko mga minti saan mi apag kinaawatan, mami? Saan ka kunakan ko na? Saan nakapagduha-duan no talaga apat-pat ganak?
Sana gaputa sa anak analailo kan kuana. Kat jakmatan ay ayatan. Mabiit laeng. Nakitak itay nga adda bidbidingan na asing-sing. Ha? Ano, napan iti jewelry shop. Kat ada na kurso na daan na asing-sing. Kat isuday jay, mami. Diya ako nagdamag pa eh. Ay, uwan ka ayam, Flavia. Saan ka di nga injaya ni Anton iti pa nagkasariyot? Ha? Kukwa, mama? Awan na pulos pagsarsaritaan mi maipanggap iti dayta abanag. San sapay mat anak kasagana? Gaputa uray siyak. Diyak mat kayat ti makiasawa pay. Okay, sige nga, Rod. Inton maminsan talangan na pagsaritaan ti maipanggap iti dayta. Okay, mami. Ngam, amuyo? Amangan no, day siya asing-sing ti isabot na kumakanyak. Awan ngamin tinadakamat na kanyak, mami. Maipanggap iti saan mi ang nagkinaawatan. Kan ti panagkunak, nasayaat kami matadwa. Agdabukod ko alugan. Ngam, imanugotak nga itulnognak iti opisina dagiti datakkel ko. Kunak no kaguran akon, ta pinagkadkadak ti isagot mo kumakanyak asing-sing. Aging ka mariknak nga etan nakpailahan, Flavia. Saan ko akayat amarakrak ti patimpatigta? Saan ko akayat nga adarum suha at saan ta pagkinaawatan? Ngam, pangaasim. Awan pa'y lang ti engagement ring. Dinamag ni Mama, noon pa'y plano tangag kasar. Dinamag namat kanyak dayta idirabii. Ay, saan ko mapaylaang, Anthony? Aging gata pa'y lang iti kastoy. Sige, maawatan ka. Total, saan tamat aman ano iti kastoy a relasyon? Saan ka di? Flavia. Oh. Apay ngayon sardang mo ti kotse. Kahit ko mariknam ti bara ti pamatag ko ken ka, Flavia. Pilyo tayo jay nga, Anthony. Ay, kasla. Marikriknak pa'y lang tinabara nga arakop na. Kan tinabiskat abagina. Ay, mariknak pa'y lang ti panangagak na kanya. Ngam, kasla, nalamiisa na. Iti danom. Itay agdakiwas dagiti ramay na iti bakit. Kasano matalaangan no? Nagpayagosak iti sulisog. Ken adda napasamak kada kami. Angam saan? Saan ko pa'y akayat ti makikasara? Flavia, pasensya ka no saan akong nagtuktok dito yung opisina. Awan na nyaman na, Mami Remedios. Saan ko pa'y matarinog yan tinagtrabaho? Kinunadag iti dadakkel mo nga imay kakano sinukon ni Anthony ijay palayo. Owan nga rod, Mami Remedios. Naglailo nga rod ni Anthony kanya. Iso maragsakan naklaunay. Sika pa yung tinagawis nga ginumta dito bar. Adda ka di man ang problema yo, ti girlfriend mo? Inaramid ko tin singasing mo aramita class. Yung pinagkadkadan na ti sagot ko kumasingsing. Oh, imposible. Katnunubya man ni Flavia. Nasakit lao na yung tinakam ko. Dandan niyak lang arod nakadisgrasya. Anyan. Dandani ka pa yung naisagmak. Gapulang iti dahi asing-sing. Ganusan ko ngayon bagatin ko ano dahita. Oray ni Mama. Kasan ko ngayon bagatin ang pasamak. Oray no kasta parts. Sinukon ko ni Flavia iti balayda. Akaslawan tinapasama.
Kad na saon nga agpampamarang kayo titunggal maysa kasta. Oh, ano ti pagtumpalan ti ayat yun o kasta? Agay na kami nata, pare. Kuwala ka sa. Ha? Pare saan nalailo ka niya. Yung agpabusoy mat nga para ko. Kan agpaagat mo ko. Olan, si kamat gayam. Kung naklakit din, no, sino ti agtaktak dar dito'y kotse. Ang mga no pagarupa mamaysa ka karnapara. Nerbiyosa ka gayam. Kurang kan sa ngamin itilailo ka. Uy, saan nakman nabasbastusan? Kayat mo tay pulong ka kini Anthony? Ops, si kamot di ka lang maangawin. Oh, kat apay kas na mga alunos ti panangkitam kanya. Kayat mo sa atong paan ka. Ops. Talaga suplada ka. Iti day ta kinapintas mo sino kumati lalaki asan nga garapap. Nagkasat lakit ti kayem kon. Day talang nagkidkidam ka numat isagod na kumasing-singking ka. Talaga dayjay nga Anthony. Awan ti mailimod na ken ka. Siyempre, kasta tikin na singgad mi nga gayem. Katamang, masyanak nga rin kwa na. Sana rumbang akaasyam, Lance. Ha? Awan ti problema ti relasyon mi. Imay naksinukon ijay balay itay bigat. Nagtulag kami, asaan mi apagsaritaan ti maipanggap iti ayat. Sangpit kagaya man. Kumusta ti panag-examine mo anak ka? Nasayaan matatang. Sapay ko ma, anang nga tumatlaan ti maanak. Awan gayam, di magasakit ti ikan na di tiyandaan. Hindi, ang mga no, basitin tinabat iti kwartam. Adapay nasurok a 2,000 tatang. Talo agasot ti inggatang ko iti dayta. Mailiwag ngamin nga agsida iti ikan. Presko dayta tatang. Mabayag pa imat nga raw, ti panagapit kadag iti pagay ka. Ay mong gayam, adag parti ti babo inton minsan. Mangibaga aktuman ka iti utangag. Sumra ka kung iti kwarto tatang. Agna na aklabiit. Uray inton rabrabiin nga review ah. Magturo kak launay. Ngam kasapulan nga ilipas ko ti panag-review. Malagip ko gayam ni Manong Anthony. Nasurukan adwa alawas asaan kami ang nagkita. Kasanong saan kami nagkita pa eh. Nalagip ko ti panang sutil ni Pearlie kan charis kanya. Isukan o nakapag-examine ak. Tada parokyano. Ay. Inukas pangarigan. Kasaan kami ito nagkita kin Manong Anthony. Naskan amay pamusposak. Tapno may tuloy kumatlaang ti agada. Pasado alas 9 ti rabi eh. Saan ka di pa yan alpas ti meeting yu dita hotel? Mangrabi kami balaang, mama. Amagan no saan kanto pay laeng nga agawid. Anya nga aldawat. Idi imbaga kanyak ni Flavia amasansan ka nung agkuy-kuyog kayo kinilans. No anya launay ti pangkayatam makikuyog ken ko ana. Mama? Ibagakan ka. Jack agtalek iti dayjay agayimbo. Nabayag asaan kayo ang nagkuyog kini Flavia. Anayin mo't ngamin nga tabang ako kumikumak, mama. Ay, saan kayo ang maawatan adwa? Do, anya ti problema yo. Pagtungtungan yo adwa. Ay, di kay pay lang amin agkasar. Saan kami pa nakasagana iti dahi tabanag, mama? Awan ti amok arason. No apay asaan kayo pay anak kasagana. Malaksid. No saan nyo akap-kap na kantitunggal may sakada kayo. Ano po iti? Pan nakaburibor ko iti relasyon mi kini Flavia. Kan nagado trabaho yung opisina.
Nalipatak pa yan, iti panggap ko asukunat ni Simonet, iti pagatalan ta. Ni Flavia. Itay pa lang mga umawag. Hello, Flavia. Hello, Anthony. Manon nga daw saan ta nagkita? Saan kan samot tan mailiw kanya? Flavia. Ado ti pa ka kumikumak. Amangan nagpampambar ka laang. Agpapauyo kan sa kanya. Pampanunutag pagustuwak samot tan ti kayat mo. Ha? Nadya ni Simonet. Rimuwaran iti pagkatalan da. Kasano nga tada ito yan? Daraya ka meeting inton madamdama, Flavia. Inton malpas ti meeting mo. Umay kantulat tan danunan iti hotel. Hotel? Well, iti basement ti hotel ti pakaangayan ti paskan ti may sa agayam ko. Ballroom dancing day jay. Okay, sige nga Roden. No makasinga-akan ka. Agkita tantulat ta inton madamdama. Bye-bye. Bye. Pakawanin na, Flavia. Nagulbutakan ka. Ni Simonet. Nagtaltalang yaw. Sa kilomita iti kotsek. Malangsin na nga natilugan ko. Manong Anthony. Simonet, nalasinugaan ti kotsek. Kumusta kan? Nasayaat, mangat. Agyaman naggayam iti inted mo ang kwarta. Sa anak ko mga nakabayad iti matrikulak. Itati maudi nga aldaw panag-examen mi. Kasta? Makapag-relax siya nga rin ditang aldaw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apag-iso ti dadating ta dito igid ti baybay mano. Lumlum na kan kainit. Nagmayat ti Maris ti taaw. Kaslaubing ka ang ayatan, Simonet. Man-mano nga na makapasyarak dito igid ti baybay. Asidag kami iti bantay. Kan nakurapay ti panagbiag mi. Simonet, napimpintas ka man nung nakaisam ka. Agparang nagiti kalit mo. Kan kaslumis-isam nagiti matam. Mananaw kan samat. Ha? Ngumpod no ka di, napintas ha? Una, nakapimpintas ka. Nagkasa tinubyo. Awan nga, saan nga tangagungin no mamunan to, kimuyog ka kanya? Awan matidakas na, kimuyog akan ka. Agsubsubadak lang iti kinasayaat mo kanyak. Kan awan nobyok. Iti tayo kinapintas mo? Ado, tagparparik na kanyak. Ngamjak kayat ti makinobyo. Arapaap ko, ti makaturpos iti panagadal ko. Basta? Ha? Tayo tiyahe, no? Nakalinligan ti init, Simonet. Mangga po na sumitmet. Hala, intag pa siya riti mall. Itulog kanto ni Jabalayo, inton makapagrabi ita. Pasado alas 7 tirabi. Awan pa ila ni Anthony. Ni Flavia man laang ang titawagak. Tinawagak ni Anthony itay. Ngam saan asimbong ba? Data. Agriringan ti cellphone na. Hello? Uwan. Inawagak ni Anthony ngam saan na kasi nung batan, Flavia? Kasta ka di? Ala, bayam. Ibagaktokan ko na nga imawag ka. Wen, di ka madanagan. Saan inawagak itaing ng di mat sumungbat? Okay. Wen, ibagakto nga imawag ka, di ka madanagan. O, sige. Okay, sige, bye-bye. Ay,
Timawag ni Flavia. Anya ka ti mapaspasaamak ka na gito'y adwa. Sana bali. Ibagakto kini Anthony at timawag ni Flavia. Lance, nabayag ka din nga taktak dari iti sango. Talaga nakapimpindas ka, Flavia. Iso ayak mababalaw ni Anthony. Saan mo sinubatan ti saludsod ko, Lance? Nabita pa eh. Itay pa yan nakita kang sa anak ni masidagadagos kang ka. Abay nga may maysa ka. Kadwa kitay da Lisbeth kan pena nga imakar da iti lamisaan da iti nobyo da. Kat, binaybayan na ka ni Anthony nga may maysa. Uray man kit di dasan nyo ang nagkinawatan. Masapol nga glailoken ka. Kasta tipod no amang ipatpadag. Nataknan. O may to dumano ninton madamdama, Lance. Anda ka no pala ang meeting na. Okay, mabit lang ha. Itay pa'y gawawisan nak ni Phil nga agsala kami. Sige. Sayang. Sakla ko man di mangisala king kuana. Naglamuyot nga tanti pagina. Amidon na sa kanya. Malangap ko pa'y lang di panglon. Imbagarabiyo, tata. Adat. Tatang, iso ni Sir Anthony. Di naistoryak iti kada kayo. Adandan niya kadumpar kanya. Ngam inikanak iti kwarta. Alangalak iti pinagmatrikulak. Ni tatang, Manong Anthony. Pakaidayawan me, ti panakasanga ilimaking ka, sir. Ngam, pasensyakan, iti kinano mo, ti pagtaangan me. Napanglaw kami laan. Sana rita ti panunutin tayo, tata. Ken agyaman na, tinaitulog mo, iti balasang ko. Tantani jakon kabaalan nga, isakat ti panagadal na. Ngam, napigat ang makaturbos. Basta talaga ti biyak, tata. Ang dakalbangan tayo nga agarapahap. Nung saan kumamata nagarapahap ang nagbinulag di kiti tatakal ko. Saan kumalim mo ang ti biyak da. Kat tinawid mi kan ni mama dagiti sa nikwata. Nang rabi kayo kadin tatang. Pasyanak namin ni Manong Anthony iti mall. Kat inyawinan na kayo iti sidaan nyo. Itay saan ka na mauray, nanganak latan Ilaok ko ti naalak abunga, ti singkamas, ti nakalik abagas, ti kamote. Tata. Kaya't ko amaraman ang dayta. Intun mo minsan na makapasyara. Makipanganak to. Sidsidaan nga tinakurapay dayjay, Anthony. Sir, Manong. Amangan mo saan mo ang magustuhan. Nagpaida man na diya babae. Namin anon nginsala da diya Phil. Mas daw ka, tano. Apay, ani Phil lang ti kasalsala. Nusyak lang at ati Anthony. Tinakaimatang iti dayta. Agsilo sa klakit eh. Amang ano na ibuskon tinagyan lahat na nagdakkalabot iti arak. Kastaw na eh. Apanang iwalagas king kadayjay alalaki. Bala ka gayam, Lance. Kas kalatanga. Ha? Inawakan na kiting iti tanga day di apay. Saan mo ka di anadlaw? Bakla ni Phil. Ha? Sigod ang beautician iti parlor apapapa na. Dance instructor itan. Rabiin, ngam awan pa iti kaya na yan mo. Makaamoy suna. Agawit akton, inton madamdama. Pasensya kan. Muna bayag ka nag-uray na kanya, Olivia. Lots? Pagta ka dito eh. Mas dawak nga rod, tapagamuan kat adamutan iti sangwana. Ada na nga bis kanya. Diyak ni namnama nga dagayam ni Flavia dito eh. Gabutag may siya. O di kinadwa.
At ang amin dinaraya ka meeting. Incorrect mat yun di kini Flavia akama-kama. Mariknak, ti pan nakaulaw ko, Anthony. Saan lang at tinainom ko nga araw. Naimbang time manulog ka ni Lance, ti magamanihoy ti kotsem. Madlaw ko nakadumti na inom ang nasangal. Kita mga nasan mo nakabalang tagmaneho. Mariknak, ti pan nakaulaw ko, Anthony. Saan lang at tinainom ko nga araw. No namin ano ang nagsala kami kini Phil kat kasta unaya panangiwalagas na kanya. Naimbag dada ni Phil. Kan ni Lance. Diyak magustuhan ti gayam mo. Adan sa madi apanggap na kanya. Ama mo ni Lance, nabayagan nga gayam kami. Saan nakabalang harami dun ti pampanunutan? Diyak kasapulan ti panangisakit mo kan kuana. Kan naimbag taimay ka. Pasensya ka. Naira naman. Nagulputa ko ni Flavia. Ni Simonet ti Kapola. Sumad na gayam ang naladaw ka anak ka rin. Nalapas gayaman ti examen nyo iti kalban. Yan Sabado ita. Oray italaan nga aldaw ang makainanaat tatang. At danto man ang klase minton Lunes. Anak ka, adamal damang kaking ka. May panggap ka na kayo kini Anthony. Nakita namin nagado ti insangpat mo idirabe eh. Naduma-duma abato tatang. Ni Manong Anthony tinang bayan. Ay, maburi-bura na. Noon niya at talaga ti relasyon nyo kini Anthony. Awan relasyon mi tatang. Kung saan kami ngagnobyo? Nasaya at lang kanyak. Ay, may mayat ko. No ito ti panangawis na kanyak. No kas pangarigan agrayo kanyak. Sa anak ngagpangadwa, ang mga klon kan kwana. Saan ko napuutan ti sa sangpot mo idirabi Anthony? Kenjak mo't mauray nga awagan nak ni Flavia. Ang mga nalipatan na, wala nagbayin na ng singa kada kayo, mama. Pasado alas 10 kami na, hindi makadaan na kita hotel. Apay ngamin ang nagrabiikan, Anthony. Nambayag namin di meeting mi, sa traffic pa eh. Uray rabiin. Adon, tinainom ni Flavia, ididimtengak, mama. Ay, naimbag tanapan kamot laeng. Kagura nakalakit din no binaybayam. Namuhila ko man. Adam to niya aksa na mapan. Saan ko na mawatan ti marikirik na? Gamrumbang ka dita ito eh. Magayan ayat kami pelaan kini Flavia. Pasensya kayo, no saan kayo ang naawagan idirabi mami. Nalipatak. Ang mga namat maturog kayo idin. Nagrabiin idi imay dimanon ni Anthony. Tinapatag kat imay matlaeng Flavia. Dayjay lang ani Lance ti kasuron ko. Adakit din iti dayjay apasken? Anya? Kaya't nak nga isala ng nagkadkada. Isuan di feel lang ti kinasala. Na minsan kami lang nga nagsala kini Anthony. Nariknak idin ti bartak ko. Oh, makaagos akmat lang itinalukay taawan gayang problema iti relasyon yo. Talaga nga awan mo ti problema. Ni Anthony lang ata ti mangparparnuay iti problema. Mabit lang, mami ha. Hello? Oh, Lisbeth, apay? Oh, agkikita tayong tulangan ninton malam. Tapno makapagtutulag tayo anaimbag. Okay, sige pa, bye. Oh, mami, ti may sa kadagiti barkadak daytoy. Inaki di opisina. Agungot to man ang dadadi kan mami.
Anthony. Nagwapo. Saan laang at ipanangnamnamag kankwana ang matulungan at iti panagadal ko. Mariknak nga gayat akong kankwana. May kariak nga takankwana. Idinto anay matanga. Nay matangan ha. No kasanag ti kinapangnaw ti panagbiag mi kinitata. Kan amangan nagdamat ng nobya na. Awang mati na istoryan. Nagbaina ka nagsaludsod. Kan mabuteng nga. Itapay lang kat agpakada akon kan ka Anthony. Nasuro ka dua alawa sa saan taan nagkita. Agturista kayo kati, katagiti datakkel mo? Ay napasigla ang negosyo tinapatag kadakwada. Dandani awan panawon da kanyakon. Kumuyog da kuma kadagiti barkada mi. Ngam amok nga aduti pakakumikumanda. Sa din ti pagpasyaran niyo? Burakay kan Palawan. Ang mga no mapan kaming tupay gay Cebu kan Davao. Mabayag kayo no kasta. Uray kahit ko kumati sumurot ka da kayo. Saan ko akabangla? Addan tulat ta sa balya panagkuyog ta Anthony. Kaya tagyaman na, tamaawatan na, kan palubusan na. Nasyak ko matakin nobya kini Flavia. Saan ko palubusan nakas na ti kabayag, ti pan na kaya dayo na kanya. Saan ko mabali na baybayan ti negosyo mi? Kasi ni mama, talagaan ayat itilang ay ni Flavia. Anak ti baknang langag paiso. Kahit naasawan, saan pa nakasagana ang makiasawa? Dahil ti mariknak, Pards. O ino talagang na problema iti relasyon nyo. Saan ko musumbatan dahil Lance? Noon niya ti desisyon ni Flavia. Awan ti mabaling ko. No talagang ay ayatem. Sikat ti mangiturong iti relasyon nyo. Saan nga taas sikat ti ayan ti problema? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mo sana kabaglang tipan nyo. Kaintag ko kin ka pagpunas mo kadagiti luwag. At to'y dagiti bato. Nga ibakal mo iti baybay. Tapno may pagkisamtan niya man ariklik na. Manong Anthony, di ako na muna niya ti aramidag. Saan ko kaya tegsar ng agadan? Simone. Ne, inahakot na. Mabainak lang unay kada kayon, Manong. No may panggapiti panagadal mo. Pasit lang dito ang problema. Alakalaan niyo pamuspusa. Makunam da itatabak nang kayo. Nakapangpanglaw kami. Arig na, manglangan kami pa yan amangan kinitatang. Simonette, masya na keng ka. Nakasagana ka tumulong keng ka. Agbay sumanong Anthony. No, anya tikid daw ang makasukat na. Nakasagana ka mangipay. Simonette, ipubusa ka mang tulong keng ka. Sana kasatulan ganda kasukat na. Santo lakit di ang makapagulbod ni tatang. No, asino ti mang tulong kanya kiti panagadal ko. Santo lakit di ang mamating awan ti kasukat na. Masapol nga daga po na tulungan na. Saan ko mawatan di kat mo sa una? Mabaling nga iti panagkitan kat nababaak. Awan ti delikadesa. Saan ka nagsangit? Tinapadag ito, Simonette. Magapagtuloy kang agadal para iti masakbahan nyo kinitatang mo. Pasensya kayo, no saan kayo analagip nga awagan, Mami Remedios? Naimbag ta imawag kayo kanya. Adda kami pa lang dito'y Boracay. Kasta ka di? Uray no Anthony,
Saan ko pa'y naawagan, Mami Remedios? Uwan. Amok ngami na makumikom kayo. Akas iti kumpanya, Mami. Uray nobyok ni Anthony. Mabainak amang singa ken kuana. O sige man, Mami. Ibagayo taawagan nakto. Uwan, Mami. Okay, sige. Bye. Tani, agur-ura yung dagiti barkadak. In kami kano kumita, iti mabalin agatangan. Pampanunutok nga rod. No, anya tinapintas nga ipasarabok to kada kayo. Ni Anthony kade, dahi nang itululking ka. Simuray. Saan ba tan adimanaw? Adda ka no pa namin napatiga papanan na tatang. Kastan sa dagiti negosyante. Imbaga na, nga idanon ko ti pa nagpa-dispensar na kada kayo. Aywan gayam, sa dino kade tinapanan ka. Impasyar na kiti bye-bye. Kaya nagpasyar kami pa ijemol. Ay, anak ko. Tatang, apa yung nagsinay kayo? Di pa iket kasla, agayan ayat kayon anak kuyaw. Tatang, nasingkot ni Manong Anthony. Nataknang. Ayun gayam. Ada napintas ni padamag ko kada kayo. Tulungan na kanutap no makapagtuloy ang agadal iti kuleyo. Aging ga iti makaturpusak. Kasta aya. Apay tatang, nastaw kayo kadi? Saan kadi arumbang ko ma? Amaragsakan kayo? Uray laan narakok anak ni Simonet. Itiragsak na ito yung bagak na tulungan. Tapos makapagtuloy nga agadal iti kuleyo. Mas kidlaw na itarap-hap na ang makapagturpos. Takayat na alumong autibiyagdak ni tatang. Maburburog siya anak iti na ibaga na. Uraan niya kanutikid daw akasukat na. At nakasagana amang itad. Saan? Diyak kabagilan na gundawayan. Di kinalupoy ni Simonet. Ken agayan ayat kami kini Flavia. Diyak kayat asyak ti makagapo. Amarak-rak ti ayan ayat. Kunak no marabian ka manen nga agawid, Anthony. Isungsong nakalaunay ni Lance no agkuy-kuyog kayo. Inawagak itay ni Flavia kat saan kayo kanupay ang nagsarsarita. Ado kami ti trabaho kay di opisina mga. Sa danda ni kanaya na marabian ang agawid. Makaturog ak nakuan. Saan ko ang magustuhan ti ar-aramid, iho? Kaslaawan patag ni Flavia kan ka. Wagak pinton mo damdam mo. Agpudno ka man kanyak. Anda ka di sa bali a babae itibiyag mo. Mama, saan ko kaya tasyak tagaramid iti gapuna. Tapos marakrak tayo na ayat mi kini Flavia. Nukas pangarigan laan. Saan asyak ta kimbasol? Ni Flavia, mama. Kumusta ka, Flavia? Bilang kadagiti barkadak dito'y nagtarusan mi a hotel. Tumapog kami iti taawin ton madamdama. Agbalpa kami laang. Nalamlami is iti rabi apa nagdikos iti taaw. Naistorya ni mga inawagan na kakano. Ket no saan nagapukin ni mamang mo? Saan mo malagip ti umawag kanya? Kasta ka di. Pasensyakan. Mapampanluga kita rabi. Ato ti pa ka kumikuma kita rabi. Amo nga gin-enjoy ka man. Uray si ka, Anthony. Amok nga gin-enjoy ka. Ado ti amo ni Lance, pangisong-songsungan na ka. Amok, nalikutan, dagiti mata ti gayem mo. Anya? Wan, no, kasla-kalakan ko na. Kat agalikutan dagiti ramay mo. Saan ka laatong paan kan pungutan? Kagatag talo pahamtap no madadaal ti kinagwapo. Kasla dama mo nga kasla. Ang mga madamdama. Imbes sa mabalinta ti alailot tunggal maysa. Nagapatagid din. Agtalaga kan ka, Anthony. Yan.
Kasta akmot kumakan ka. Amangan kit din gaputa nagkadkadak iti singsing nga isagot mo kumhanyak. Iso akasta ka. Ay na, yaklaan mon, Anthony. Imunan, ha? Ni, dagitay gagayam ko. Rimordan. Mapanak matan. Sige. Malagip ko dyan, sing-sing. Yak malagip, mo sa dinot tinagngidulina. Wow! Nagsiksinday ay. Estudyante lagi di. Saan nga man? Pudno ang nalikot at launin na gitamata makas ko na ni Flavia. Ayun natin kung kunan. Tumaytayab mo't ngamin ti panunot mo. Tay man magmag na Kasla ni Simonit na iya. Nakabaybayag kan tumot. Di jayin. Nilawakan ka dagiti tao ngagturong iti parke. Nimpaigin mo kumatikot sige. Sige, kitaan kan tulangan iti pardaan. Surutan nak to. Bayamon. Amangan mo sa iti parke iti papanan na dyan. Adam museum iti likutan dito parke. Kut, papanantang rod. Inton maminsan na mapantay dyan. Sa bali lang iti pagpasyaran ta. Oh? Eh, malagip ko dahil ko na mitay. Makadlaw gayam ni Flavia kanya. Sakla takin nobya king kwa na makita na. Lance, nagsaritaan ta ni Flavia di. San pa ay nakasagana apay kasarking ka? Ada ka di mabalin na? Ha! Imposible, adi madarang. Ngam na niya di ko nam. Mapantanto iti sa bali apar nga ayoyan ko. Kat ada may sakot ko king ka. Sigal talaga. Nagadungan mo. Hindi ka makaasawa. Awampay plano ka mga asawa. Si kalang ti sagsagutak. Parts, saan ko akayat ng ibatan ni Flavia? Sana mabalin na mamuan na. Di may panggap kini Simonet. Amangan mo sa bahali ti panunutan na. Kat may daron na kini Flavia. Dato ma. Tsak amo ti panunut na ito yatawa. Amangan mo siya ngagpay so tinakita yung Manong Anthony. Nagnaak lang iti parke anapan iti museum. Adangan min kinita kay Jaya masapor ko iti may sa subject ko. Mapanan ti panang ipapan ko. Anthony, nakapasyal ka man manok. Ewan tata. Timiyaw. Madaak. Naimbaga saldamiyo. Naimbagta imasidag kayo. Sige, kasarsari tayo pa lang ni Manong Anthony. Mapanag gumatang iti tiyangga iti ipamerienda tayo ken kuana. Awisan tayo kumaamang rabi ngam awan mat tinaima sa may pasango tayo tatang. Tata Timiyaw. Pasensya kay Lakuman. O saan ako natin manon iti Nang itulod ko kini Simonet, di na minsan. Agdagan aya, maawatan ka. May saka ani ko sante. Kat napatag ti oras mo. Ayun kaya pagyaman na. Iti panagtulong mo iti anak ko. Tapno, makapagtuloy mo lang nga agadal. Pakaragsarak ti tumulong, Tata Timiyaw. Ay, ambisyosa ti anak ko. Kayat ti ang panunot iti dakas. Tani, ay mabailaking kan barong. Rakaw, ano usam ti tinuno adaing apang rabiita. Tadi, nagtalaan ti kinabalak na ginatang. Tatang, naimas. Ureta, ado ti kamatis na. San abalin ton bumaknang tayo tang. Saan ka mababalaw no ape nga agambinsyon kalaunay anak ko. Ngam, madalaga na. Ag may masaka nga anak ko. Babae ka pa nga raw. Jakayat ati arapaap mo ti pakanadaunan ti biyag mo. Tang, ni Manong Anthony ka diti pampanunutin nyo? Gaya malagip ko. Nadamag mo no ada nobya na.
Mabainak nga agdamag, maipanggap iti dayta abana. Nulaam mo ni tatang. Ay na, mabainak itay kini Manong Anthony. Dandan ni Jack maiparang dagiti matak. Tinapatag lang amin. Kat makaadalak. Ay, kasanugayam amadama ko kini Manong Anthony. No addan nobya na. Si Bangpatan ni Anthony. Narabian man ang nag-awit. Awan mo ti amo kamiting na. Sa dino nga tati papapanan na. Mama? Kung ako masimarat kayo ni Kwartuyo. Nakaigam kayo mo titi cellphone. Siya ko makaditawagan yun. Ni Flavia. Ngam sa anak asinong batan. Amang ano madamati pa naglangay da, mama. Dandanin do alawas da. Amang ano dada ni Jay Davao, wano Cebu, wano Palawan. Anthony, sa dino ka titi papapanam. Nilans ka dilaang ti kakuy-kuyog mo. Ang mga ano kaya't yung awagan nila, stop numapnag kayo. Ay, saan ko akaya tapagsayangan ti oras na agayim mo? Sige nga ron, mama. Sumrega ko ng ti kwarto. Padaas man nga awagan ni Fleja. Ay, saan kayo ang maawatan nga agayan ayat? Ay, mama. Uray sa ngayon awat ni Flavia ti singsingin sagot ko kumaking kana. Ta inatap nan sa akayat kun nga ikasar. Awan problema yung relasyon mi. Kagagang isang di kastuya kasasaan mi, mama. Manong Anthony, masansana nga makapasyarak dito igiti baybay manipod nagamamu tayo. Ay, malipatak no ko adagiti problema. Ha? Ano ka iti problema, si Monet? Marigligata na karagiti daddo maa subject ko. Nang rona ijay library nga. Pangkit kita kariti libro. Awan problema iti libro. Mang teda kiti gatang mo. Manong ka titibahin na? Umanay mo nga tanti 3,000 niya. Atay. Ni, Manong Anthony, agyaman naklaunay. Kapag nagluluwa ka? Gapo itinalaw sa aragsak ko. Mabaling ka ting arakopon ka. Sige. Manong Anthony, agyaman ako na kada kayo. Sapay ko nasaan amamuan da ito tinubiyayo. Amangan namin no, pagselosan na. Si Monet, saan ka kaya tabundaway? Saan ka kaya tapasakitan? Kaputad da kaya nayat ko. Apa nga italang amin, anam amu ka. Saan ko masigurado natikot si Anthony tinakitak. Itisango ti pagadalan. Nanya ko mataramidin ay jay. Malaksid no dan nalimod ang nobya ng estudyante. Yak pagkit di mababalaw. Nataltalgan nga agpaiso. No, scholar ti estudyante. Oray man kiti asawaan nanton, ni scholar na. Agwapo ti kayem ko akas kanya. Ni sukat da pa'y laang. Ni plibagayang. Makagurang atakin ni Anthony. No maagaw ko kingkwan. Sa pulak matlang, di sing-sing ko ngay sagot ko kumakin ni Flavia di. Dito'y laga, ti nang iduli. Kaslasingin na sing-sing. Sayang dito sing-sing. Ni Flavia, awawagan na kayam. Hello? Hello, Anthony. Nabayag ka nung inuroray na kay Jebalay? Inawagan ka. Ngayon sanak mo ta sungsung batan. Ay na, mayat nga minti pa nagkakatawa mi kadagiti barkada.
Kabayatan ti pa nagmeriendami iti may sa apanganan dito igit ti baybay. Sumot lagayam ha? Manipod ididimteng kami. Manipod ijay Davao, kalpasan ti pa nagpasyermi ijay Boracay, kan Palawan. Kanayonan arumwar kami. Ay wagayam, nakita mi ni Lance. Uray la atallo ababa iti kadwana. Ha? Talaga nilang sa? Talaga nga agduma kayo iti gayem mo. Amok pa yan? Okay, sige. Agdapay ngamin aramidan mi, Anthony. Bye. Bye! Kaslaon patag ko kini Flavia. Puno da ito nga tatigayat na. Langay jay dito eh. Ano da jay kunahan? May panggap kinilas. Nagadukan. Pakaduha na babae. Andan sa akin din napinda sa damag si Moneta. Nakaragragsak ka. At dala nga roda, pimintas ka. Ay, agyaman aklaw na Manong Anthony. Anya din niya ba karagsakam? Sumagmamano lang aldawan. Final exam ton. Basit lang, tijak malpa sa project ko. Very good. Kaputa nagagat ka nga gandal. Paday sagot ko ka. Dito eh. Siya akong timang lukat para ka. Ha? Singsing? Nagpintasan na Singsing? Apa yung sagutan na kiti Singsing, Manong? Saan mo ka diya kaya, Simonet? Sipod kinaubing ko. Diyak pa'y napadasan tinagsuot ti Singsing. Umapapala, no da makikita ka na ka Singsing. Diyak namnamaan nga damang sagot ka niya kiti Singsing. Simonet, nagluluwa ka? Makaluwag iti ragsak ko, Manong. Agyaman na. Kaya't ko nga ulitan ti saludsod ko, Iday. Apay sagutan na kiti Singsing. Mabaling ka di. Asan ko kailangan sungbatan dito sa ludsod mo? Iusong ko itiramay mo dito sa Singsing. O kradam nagitiramay mo. Agyaman naklaon na eh, Manong. Saan ka nagsangit, ha? Into nagutulpos ka. Sagutan kay ti graduation ring. Agyaman nag-amin ka nagiti kinaimbag mo kanyak. Diya ka mo, no kasano makapagsubadak ka na kayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Simonet, diyak pala masungbatan. Nakapaya sinugutan ka ti Singsing. Manggapon asakupon ti sibubu kalapusok. Kamaginggang agayin-ayat kami kini Flavia. Diyak mabalin tagaram kan ka. Kaya saan ko kaya't ang masakitan ti pakasaritaan dito Singsing. Aging gayta, saan mo pahinga mo? Nagpintas na ito yung Singsing. Nanginalakit di na ito eh. Mabiglaan. Italak mamiris ko. Apay nga iti dito'y aramay ko tinangyusungan na. Engagement ring? Saan kami matngagayan ayat? Makaanay nga tan nagiti mataming agsarsarita. Kad iti puso mi. At pimpin natag kami. Simonay, salamat ti kotse ni Anthony da dyan nakita. Naggapungat pa iso dito'y tatang. Naguray biit kada kayo. Naggapuan nyo ka di? Ay, napagkuman sinarong karan da dyan isang kabasit at talon tayo. Ay na, naibayagak matan anak itong taong.
Anya ti kunam Flavia. Saan nakapay nga inawagan ni Anthony iti daytoy nga aldaw? Oh. Oray pa kasano ti panakakumikom na kuma. Masapul nga ipayan nakalatta iti panawan. Anya? Ay iha, saan na ka mapawilan? Nagitibarkat ang tabalasang kapailan. Oh, anya nga ti mapaspasamak iti daytoy nga agayan aya. Naamula ko man ni Nana Remedios. Adakon dito ba? At siya ti mangururay ka dito barkada. Ni Lads. Anya ti kada na dito eh. Makadlawak iti dito yung lalaki Nalimod samat asursurutan na. Trivia. Oh, apeng agmanesa ka? Uray tayo ti barkada. Nagtutulag kami nga kikita kami dito eh. Ape asaan ani Anthony ti kadwam dito bar? Saan ko akaya takadwa ni Anthony na uminom dito bar? Anya ti mapasama kada kami no, mabarta kami. Oh, nya kumat dakes na katagayan ayat kayo met. Iti day takin na pintas mo. No nabarte ka ni Anthony, saan lahat kaya makapagkatpalay yan? Di mo man ipadpada ni Anthony. Sarmingan mo yung day talangan. Yakpay kaya ti makiasawa. Tapnoan mo. Anthony, naggapwam manan. Inawagak ni Flavia. Katalo kanon nga aldaw, asan kayo at? Ado nga minti pa ka kumikumak, mama. Makita yung matasaan ang agsarsar din trabaho. Dirit sa anak man, Anthony. Adda ka di problema yun? Ano, adan sa bali a babae ti biyag mo? Mama, urad ako masabali a pagduyusak. Diyak mabaling arman. Saan ko akayat asyak ti makagapo, ti pan nakarakrak ti relasyon mi. Naimbag tamom dayta. Kayat ko ani Flavia lang ti ayat mo. Tikat ko asawan. Ti asawaan. Uragayat kong ikasar ni Flavia, mama. Saan pa yun nakasagana? Kitaan nyo lang yan. Napatpatagdag iti barkada na kinkwana. Imbes asyak kumaakain ayat na ti kadwa nang agpasyar. Ne, makadlawak sa. Nasakit ka di tinakam mo kini Flavia. Saan, mama? Kaya na ayat ko pailangan ni Flavia. Kadyak matengel dagiti desisyon na. Lading itak, mama. Dandanisan kon amasar kedan tirik na. Gamcak kayat ama-amuan nyo ti may panggap kini Simonet. Naladawakan na karaig, anak ko. Napuutak ang nagtudo itay, tinga tirabe eh. Kagapo sa lambi eh. Ay naimasak tinatulog. Tiplaan kayo ka din iti kapingyo, tatang. Ay, anaman nga ron. Dali. Ay, kasla, makaturturog pa ilaan tinara. Oray na lami si tay parbaon, tatang. Inkarigatak ti bimangon. Intuloy ko ngamin tinagaramit iti project ko. Ay ne, aguray ka man. Nangala am tising-sing nga dali taramay mo, Kuha, tatang. Insagot ni Manong Anthony kanyak daytoy. Anya, sinagutan na ka ni Anthony tising-sing. Nanginalaki di rayta. Masaludsod ko man. Agayan ayat kayo ka din. Saan nga agar-aram ni Manong Anthony kanyak, tatang? Ang mga nuwad ang nobya na. Aguray ka man. Apay asinagutan na ka itising-sing. Ay. Ang mga kun gundawayan na kalaeng ni Anthony.
tapagad-adalan na ka. Ay, jak mamati, nga awan kasukat na dayta. Natak nang ni Manong Anthony. Saan naman ang gundaway? Ang nukas pangarigan. Jak agad ka lang natikid dawan na. Tinang patala. Mapanunod ko. Di pa nagkadal ko. Anthony, itaman pa yan nasapa ka ng pasyar kanya. Ay, jakla ko makayat ti bumangon ta na sobra man ang tinaginom itirabii. Nasakit ti ulo kan maulaw pa yan. Sigot asan kang gininom iti na Sir Olivia. Awan anay ngamin nagiti barkada, amang isungsungkin ka. Anthony, Dadigitek. Nagsarita kayo kano kin ni Mama Ikalman. Pasensya ka. Kung saan ka nasang ngawagan. wano, saan mo analagi? Nukas na ngawagan kayo di, katawisan ka. Irason mo mat. Anong kapag tutulag kayo ng kadagiti barkadam? Talaga nasakit ti ulo ko. Anak ko. Anay ko. Nasakit pa lang ti ulo. Mabaling ka niya baliwan tanto ti agsarita. Mapanang nga rutan. Awagan kanto inton matandama. Kaya nagpasyar tanto inton manan. Saan gaya man ay bag ni Flivia ken ka? Nagkita kami iti bar idirabi. Anya? Diyak lang mo, no, nalipatan ng imbagakan ka. Nalabi ta kastalans. Nasapak ka na pa ni ti balay ta. Nga mapagbitlaan ti panagsarita may tanasakit ka no ti ulo na. Dinamag ko nga rod kin ko na, no apay asan asikat ti kadwana. Di na kano kaya't ngagsango kayong maaginom. Tamangan no anya ti mapasamak na mapartag kayo. Ha? Nga ba niya kumatidakas na kat agayan ayat kayo mat? At kasar kayo, saan ka di? Saan ka no pa nakasagana makikasar kanyak? Anthony, napintas tinobiyam. Uray saan kayo pa ang nagkasar? Kaya't mo nga rod, sa bali alalaki, ti pakilawanan na, alaman. Oh, Ne? adda ka matgayam, Lance. Uwan, ana. Sige, sana ko nagbayag, Anthony. No, saan kayo ang matuloy kang Flivia, Anton, madam? Awagan na to, ha? Nani Remedios. Abdala imbaga kini Anthony. Napagsaritaan mi lang amin ni Flivia. Agsip na itaya. Namjak na uray ni Manong Anthony amang sukon kanya kiti pagadalan mi. Ngam, apay kumakanayan nga aramid din na data. Kat saan kami mat nga gayat ayat. Ay, ne. Nasungitan ka mat asimang pasimonay. Ay, ne. Aguray ka ba? Ano ka? Aping agsangsangit ka. Napuli nga naklaan tatang. Nagadumamin alaglag no kasta asumip ngat. Anya, saan ka agsusuro ti ibagbagam? Anya talaga ti pundaw. Tata. Apay namin na makarit nga akiti kastoy. Makaanay ko man ang matulungan ni Manong Anthony iti panagadal ko. Masakit anak lang. Iti na ito yung marikrik na. Ikayat mo asawan. Agayat ka kini Antonay. Kunak mo saan ka maahoy sa mga dito seafood restaurant. Nga si dagiti ti bye-bye. Awan ti pagpilyak Anthony. Naimas mo't gayan. Nagitipo tahi dito. Awan mo't yatan ti magunan. Uray jak kayat ti agpasyar iti baybay. Pinagustuhan ka lang. Naragsakan ni Mama. Ito imbang agkuyog na agpasya. Tiyan mo lang amin, kat ada problema iti relasyon da. Ne, saan ka di Anthony? Kanuan gayan? Bagbaga ang manday di agayam mo. Kasla iran-ranta na timang sursurot kanya. Malaksid no, pagtultulagan da. Napampanunuto mapasisiim ka, nagbidot ka. Si Bubukil ti panagtalik ko ka. Nasayat la unay no kasta.
Sana kakasla kadagiti dadto mababae dita. Amok Flavia. May panggap kini Lance. Amang ano, nairan-ran ala eh. Kanayon lang ang mairanrana. Dandani, sana ko na makatupad. Bayan taman langan na pagsaritaan dayta. Kat no makadadaol iti panagsarsarita. Jadi rin ka pa ilagayam, Simonet. Agar arami ka di pala ang ita assignment mo. Nalpasan manong, nakaida akon. Agyaman na, tada oras mo ang nangawag kanyak. Uray rabiin. Ado nga tinaramid ko di opisina. Ada pa dinaraya ka meeting. Narigat at talaga ti negosyante niya. Ang mga nawan pa yung ti panahon mo iti kayan ayat mo. Ha? Ada oras mo kanyak manong. Agyaman at launay. Kaya't ka kumapay akasarita. Makaturturog akon manong. Ha? Sige nga ron dan, Simonet. Good night. Sweet dreams. Good night kan, sweet dreams ka, no? Kasalamatan, agayan ayat kami na naglailo kaniya. Nga mamok, nga agar-ara pa apaklaan. Sana kaya't masumbatan sa ludsod ko. No, dan nobya na. Kano apay asinagutan nak iti singsi. Kasanungan na dan nobya na. Kat maamon na apagad-adalan na. Sagkasardan to. Masaksakita na manan. Kabayatan nga agpalpalas ni Simonet. Kaya't ka akasarita. Ay, kabain ka ta, nataknang tilangam. Yung kaya't kumanan asalod-sudan. No apay atultulungam ni Simonet iti panagadan na. Iti day di dama pa nakakita kini Simonet. Masyanakin ko ana. Aglalo lang aruden, hindi na ibaga na kanya kamarigatan ka no amang isakad iti panagadal na. Nagsakit. Saan na ka no kaya tagsardeng? Anya, ti agbalin akasukat na. Amatim yung. Awan ti urayag akasukat na. Napintas ti balasang ka. Diyak mabalin na kundawayan ti kinalupoy ni Simonet. Kaya saan nagaputa makita no kasanod ti kinakurapay yun. Nasayahat na unay, Anthony. At adda nga agtamudak iti kinataknag mo. May saak nga ama, ino mabalay, jak ko maipalubos da iti nga aramidam. Ay, nakurapayak laang. Ay, tinasgad, titaragagay ti anak ko makaadal. Noong mo yun ako ma, amatim yung. Pakawanandak, nagulbudak ka na kayo. Oray masaksak anak mo datong naragsaka ka. Akadwak man ni Manong Anton nagpasyar. Simonet, naimbag, taon tagselos iti panangkikuyog mo agpasyar kanya. Awan Manong, diyak kaya ti makinobyo. No sikat agaran kanya, Manong. Abay, kanya tayo nakaklaatan. Manong, ti singsing anak kayusong itiramay ko. At padada, ti ta singsing mo. Oo, agkasi niya na singsing. Kasla agkas mga puso. Simonet, adda kaya't kung ibagakin ka. Anya day tamano? Ang nanayusak man. Diyak kabalan ti makipinarang kini Manong Anthony.
Ada kahit kung may pudnugin ka. May panggapiti day ta sing-sing. Ha? Lading ita. Nas ka na song bata konti sa ludsod mo hindi kanyak. Ada no biyak. Ni Flavia. Kastagaya. Tigayam ko ani Lance timang ising-singasing nga sa gutak ni Flavia ti sing-sing. Tapno matingiting ko. No kayat tinubiyak ti makikasar kanyak kuno saan. Nukas na. Sa anak-anak bito. May isang engagement ring dahito eh. Apay ko maasaan nga umanugot. Nagpimpin natag kayo. Ada kayo matan iti usto nga edad. No imanugot ko ma. Awan ken kaday ta sing-sing. Aniya? Wen. Pinagkid-kidan na day ta sing-sing. Ti kayat na sa wen. Saan na nga inawat? Ada kayong kasta? Nagatap ni Flavia nga engagement ring day ta. Saan ka na upaya nakasagana nga agasawa? Manipo diti. Kasladan awang iti relasyon ni. Kat, isagot mo kanya, tayo sing-sing. Nasayangan na kiti day ta sing-sing. Isa na panunod ko nga itid ken ka. Agyaman at manong. Ha? Agsangsangit ka. No, ang pula ko ma. No, kasakit na. Manong tato. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pingag sangsangit ka asimang pay. Kastadyak nadlaw ti andar tilugan ni Anthony Saan ko na pinaydanon ti kotse ni Manong at ni Tatan? Kaputasan ko akayat. Makita na ti panagsangit ko. Jak maawatan. Pingag sangsangit ka aya. At nagaya man kayan ayat ni Manong Anthony. Kahit apay no andan kayat ayat na. Anya ti pagsangitam kay. Tatang. Ay, ayatek ni Manong Anthony. Anya? Ti amok katay ayatan nagman. Iti sinagutat nak iti singsing. Ngam impudno na kanyag itay. Ti may panggap iti dayto ya singsing. Para kumakano dayto iti kayan ayat na. Ay, guray ka man. Jak maawatan. Nandiyak lang kung mamabain ka ni Manong Anthony. Inuksot ko na ito yung singsing. Katinsublit kan ko, ana. Di yula mo. Nukasano di kasakit na tatang. Ano ko? Kinapuno na. Nakasagana amang ipahit ti bagig. Kinunak idi. Nakasagana amang ipahit anyaman ti kidawon na. Kasukat ti panang paatan na kaniya. Anya man nun tinakarabyam, anagawid. Sana ko na mamati no pambar mo nga adda na kimitingam. Nagkuyog kayo kadimanan kinilans. Maangot yo kuman nga agat-ara ka. No kaduak ti gayem ko. Kat sa dino nga rutina pa na. Mama, inton bigat lang nga nakasarita lang. Ang sakit ka ulo ko. Saan nakapanawan, Anthony? Agpudno ka kanyag. Ada ka din sa bali a babae, tibiyag mo ka. Awan, mama. Oh, papay nga ron di ka makapurang kanya? Anya talaga ti mapaspasamak iti relasyon niyo kini Flavia. Tapno saan kayo ang masikuran, mama? Kasarita ko ni Flavia, tapno nagkasar kami. No pagkidkidanak ni Flavia, saan ko nabasol? Masapul nga agpili akton, no asino kadakwada kini Simonin, di makataknay-nay ko. Tungkol. Sakbay ngayon may tati restaurant. Pinaisagana kong dahi tila misaan ta. Anya ka diti okasyon, Anthony? Nagatudag ito'y nakadasar iti lamisaan. Agkakaimas. Awan amok ang okasyon arambakan ta?
San tamat mansari kan awan mo tiyag kasangay ka data? Kahit mo ka din, amamuan. Anthony? Saan lakman palpalikawan? Lupod no nga eten nak, Flavia. Awaten da ito'y jayakin ka. Kaya't kung agkasartan. Saan, Anthony? Imbaga kon ken ka. Diyak kayat apagsaritaan ti kasar. Ngamkuy daw ka kanyag. No maamwak nga da sa bali, ababay iti biyak. Apay, pare Anthony, anya tinapasamak? Isumot na gaya mapinilit na kamang danon kan ka dito resto. Nagadunda iti amakan. Sakbay nagkita kami kini Flavia iti dayto restaurant. Pinaisagana kong tilamisaan. Nagordera kitag kakaima sa putay. Nagadudag ito yan. Uray na lang nga kamangan. Saan na maibos da ito eh? Ngam, ayan ni Flavia. Pinanawan na Clans. Iso ay nawagan ka. Tapos nagdakadwa kamangan. Sayang. Sayang ti Santa May Boss. Ipagbuon kong tulatan ti mabati ta. Lance. Sa bali kayo a klase ang nag-date. Imbes kumaan naragsak kayo. Apay, anya ka di tinagapaan nyo, ha? Lance, masikuran ni mama iti mapaspasama kada kami kini Flavia. Inarami ko ti pagrabang akay na ayat na. Ngam saan na pa'y akayat ti pa'y kasar. Amangan no saan na ka nga ayatan, pare. Ay, hindi ako mawatan. Sige, rogyan tanti mahan. Agordera kita arak. Tapos na imas ti pananganta. Aramidam nga minti ibagbagakken ka. Ipan munti ultimatum. Mga kakit din. Nagadupay lang ay bagabagam. Apoy. Agka-agordar ka nga roden iti arak. Saan mo asayangan ti kinapintas ni Flavia? Saan mo nga ipalubos asabali ti makaikot kan kwa na, parts? Sartunan ang krinti sa alpon ko. Naumamot lang ang Manong Anthony ang nangawag kanya. Kasapulan na lipatan ko ni Manong Anthony. Tapno saan agad ada masakitan. Iduling ko ti insagot na kanya kasingsing. Katinton maangay ko, tinananay aturad ko. Isubliktukan ko, ana. At nung may panggap iti panagadal ko, agsapo lang iti pagdatag. Kat ituloy kong tumit lang ti agadal, inton makaordong nga. Sabat kaya Anthony, Ha? nagbiikan. Ito manon ka Anthony, Manong Anthony. Oh, tato niyo. Ay, si kamat kaya, Anthony. Anthony, Manong Anthony. Ito manon ka Ay, agyaman na kailangan tato niyo. Ngam itid ko lang ka kayo dagito eh. Ako anak ni Simon iti tayo, ngam sanak mo asungsung batan. Ay, ang mga no, nakaturog dahil dahil Imay ni Manong Anthony. Pagkikuha na itay nga, agsag dengan nga agpasa iti libro na. At iti sang ti balay ni, kay awagan na. Puyat na. Basta, tato niyo. Sige, sana nga rugang nagbayag. Sige nga raw. Gandad ka ba raw? Wala ta. Lumugan na ni Manong Anthony iti kotsena. At naman na masakitan. Iti pan nakakita kan ko, ana. Nasakit din akam ko. Asaan ko, anak ka sarita. Impertinente! Narabyan ka man na nagawid. Kan nabartag ka pa ay. Makay no maklaang basit. Mama, narabya na ka nagawid eh. Gapugin ni Flavia. Sandagmat nga ta na mababalaw. Tayo naramid konti ka bailak. Ijay balay da ka di tinagkapuam, ha? Diyak mamati nga iti ayanda tinaginumam. Nagpaisaga iti restaurant. Iti inabak na nga pagsangguan mi kan pangrabyan mi kuman. Iti panagkasar mi, mama. Yung pinagkidkiran nakmat. Anya, Saan ka nupay anak kasagana pay kasar? Yung binalagan na. Ano maamuan na. Nga da babae. Delikado ka lang, mama. okat?
Nabayagan kag tap-tap pala. Mama. Anya ti kaya sa ni Flavia. Ipadanak nga wan nalintag at turungan ti biyag na. Ada ka din sa bali a babae ti biyag mo, Antony. Mama, kasaksakitan ti ulo. Kasaritak to ni Flavia. Ang naman, Antony, balbalagan ka. Aging nga gayan ayat kayo pa'y lang kini Flavia. Ni Flavia lang ti kayat ko, aparakit ka. Nagadugayam nga agkakaimas amakan na dito'y inyag ni Anthony di Rabe. At dan sa okasyon igibalay da. Diyak ka mo, tata. So magmamanan nga daw, diyak nakasarita. Sa anak pa'y nakapasyar iti balay da. Saan na akayat ama-aman ni mamang na, nga dapagad adalin na. Eh, katmangan ka madadal to, lintun aldaw lagi to yan. Sa anak ama bisin, tata. Ayun gayam. Awagan nakakano ni Anthony di Rabe eh. Siririingak pa'y lady. Saan ko asinong bata? Basta da. Indon maangay ton titurod ko. Isublik kini Manong Anthony. Tinsagod na kanya kasensi. Mami Remedios, adak iti may sabar. Namnamag nga istorya ni Anthony tinapasamak iti Rabi. Ne. Siya kung tagbalin na dagas ka na kayo. Saan, mama? Kabalak na ito eh. Kanagpaiso na, mami. Diyak kasapulan ni Anton. May sakay pa ya, bakit? Kalata mo buwag. Ato, mas kasi kanya kalalaki. Saan? Ibatanak. Ibatanak ko nak. Simone. Agyaman na. Tayo mo nugot ka matlaga nga makipagkita kanya. Saan mo sungsumbatan di awag ko tayo? Nasuro ka na makabulan na saan ta nagkita. Manong Anthony. Iso ni tatang mo, ti nang dadakiti gastusam nga gada. Siya kumata sa muem. Saan may tibay-bay, Simonet? Saan ko akayat ang makita ni panagluwag? Diyan kaya't amasyan ka kanya. Sakbay anak mo ang tinubiyang kapagad-adalan na ka. Ang trabaho ako doon. Tayo doon makaurnungak. Ang subli ako matlang agata. Kana, isubli ko na ito ya sing-sing. Saan? Saan mo ngay subli? Gaputan na kay kadeng ako. Amo. Agpada tayo ti marikrik na. Mano? Manong Anthony Kalibay laeng tawag mo kanya. Ay ayatan ko, Nay. Ay, ayating kakatlaw na yan, Anthony. Sikat na inspirasyon ko. Tapno at napay arapatag di arapaap ko. Tapno may kariaktukan ka. Oh, Simonet. Kunat, nisan ka nagparang dito yung nagtulagan ta pagkitaan, Fibia. At pimintas ka. Pimintas ka nagsikog. Awanan ka itibain. Ginundawayan na, idinabarta ka. Nabayagan na kayat ka nga ikutan. Kapoy ni Anthony. Amok, nagbunga tayo din napasamak ka data. Agkasartan.
Agmauyo nga klaunay iti kinapintas mo. Ayop ka! Amok akayat mula ang pagpapasan ti bagi. Patayin kam! Flavia, saan mo may paturong kanyak dito, Paltog? Mag-delay ta. Saan mo nga gawin ganyak na ito, apaltog? Anya dahil ko yung anaramida. Napaltugan ni Flavia, di pa naging nagaw may iti Paltog. Diyak kaya't ti mabalod. Ngami ka sana numatay. May ramraman ti sikog na. Makonsensya at iti inaramid ko. Antatrak ka! Lance, dara-dara ti si Bubog kalapagin. Kasla na parparte rupam. Amo ka. Saan ako nga agbayag? Iso akiniddaw ko kadagiti doktor. Ken nurse. Akayat ka akasalita. Pagkawanan nag. Siya tinanggundaway ken ni Flavia. Anya? Nabayagan amasulsulisog akin ko na. Plinanok no kasano agundawayak. Amok. Asyak ti amat ti sikog na. Napaltugag. Balunak ititanong ko. Ti panakakonsensya ka. Damgi sila ang tisugat na. Saan anan-ano ti sikog na? Lance? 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 Oh. Diyos ko. Sapay ko ma. Tagtal na ti kararuam. Gayam ko. Nasaya at kamat gayam. Ng marinukar gayam tinakam mo. Nguray no kasta. Sapay ko ma. Tapakawanan na ka ni Apo Diyos. Anya lakit din daytoy napasamak mo, Flavia. Uray akla simgar idinamuak napaltugan ka. Wah, naimbaglakit din. Tadamkis ti sugat mo. Kansan anan ano ti sikog mo? Nana Remedios. Nasaysaya at lakuman anatayak. Uy, iha, saan ka kumangagsaw iti kasta? Ti sikog mo ti panunutam. Dakal apa ka babainak na ito. Ti ayaw pa lalaki. Nagbunga. Ti pananggundaway na kanya. Olivia. Ha? Natayan ni Lance. Ha? Kagap-gapok iti emergency room. Alakagsatan ti angas na. Saan kumana pasamag na ito yung kanya? No'y manugod. No'y manugod ka magikasarkan ka. Kasapulag ti lalaki ang mangikasarkan niya. Tapno sanak nga ganak abalasa. Ladingin, Jack Flavia. Saan ko kaya tapasakit ang tirignam? Adda gumagawa iti pamatid ko. Nga adda ang nakasapul kanya. Maskan asubata. Ti panagayat na kanya. Agyaman naklaunay, Anthony. Tiyambok. Naman pagpatinggaan, di pa nag-iptor ko. Ngam kahasimat ni Flavia. Pudno nakababahin. Iti panaganak na balasan. Gapo iti pananggundaway ni Lance Kenkuana. Awan mga langon iti dayaw na. Tanatay magtin ni Lance. Naapay nga minasan akin na yan. Tinakikasarkan ka. Saan pa'y kanuan nakasagana? Ba nagapagbabaw na? Saan gumana pasamak ti kasi Kenkuana? Saan nagaputa jak kayat ti may babain ang mga langon iti dayaw na?
Nagmaumawan, ti panagayat ko kenkwana. Panipod nakita ka. Anthony, Ibtura na ti buong at ibidot na. Simonet. Anong saan na, ti panakaibabain na, iti panaganak na balasan. Sika, tinikaryaw para kanya. Naibagakon ka ni mamati may panggap ka tata. Kat imanugot ngayam amuka kenkwana. ad naman ang tiragsak ko, Anthony. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.